Disinilah kisah seekor anak kucing yang sangat berani dimulai. Tantangannya, sebuah galon raksasa. Dengan penuh kecurigaan, dia mulai mempelajari musuhnya. Bagaimana caraku mengangkat benda ini, pikirnya. Upaya pertama, serangan garpu. Tapi sepertinya gravitasi hari ini tidak berada di pihaknya. Tak menyerah, dia berganti taktik. Dengan kekuatan super dia, galon pun goyang. Pasti bisa. Setelah seharian bekerja keras, pahlawan kecil ini butuh istirahat. Misi selesai, pulau air berhasil diduduki.